see on seesama leed, mis põles meie Eesti isade südametes. See põles siin ja igavesti kõigi meie südamed. Kõigile teile tõeliselt võimsaks ja ühendavaks rahvaürituseks meie kalli vabariigi sünnipäeval. Tõrvikud on olnud läbi ajaloo, vapruse ja vabaduse sümboliteks. Tänane tõrvikumeri on austusavaldus meie esivanematele. Tänu kelle julgusele on meil täna võimalik tähistada iseseisva Eesti Vabariigi 112 aastapäeva. See on mõeldud kõigile, kes on hoidnud ja kaitsnud meie rahvaste kultuuri läbi aastasadade. Ja täna oleme meie need, kes sama vapral kannavad tõrviku leegi homsesse päeva, et ka meie järelsulevad põlved saaksid elada ja kasvada vabas Eesti riigis. Tõrvik on ka valguse sümbol. Olgu meie tõrviku valgus tee juhiks nii meile kui ka teiste Euroopa rahvastele üha globaliseeruvas ja segasemaks muutuvas maailmas. Näidaku see valgus meile teed kaitsmaks enda rahvast ja maad ja ühendagu seega kõiki meie endi hulgas. Vaid ühtse rahvana suudame vastu panna kõigele, mis meid ohustada võib. Et hoida enda riiki ja rahvast, peame naasma pärimusse. Me oleme eriline rahvas, erilise keele ja kultuuriga. Hoidke kõike, mis on meie rahvusele ja identiteedile oluline, sest keegi pea meie seda ei tee. Hoidke kõike, mis on meie rahvusele ja identiteedile oluline taaskord, aga kaitske meie esivanemate poolt raskesti võidetud vabadust ja maad, sest teisi maad ei ole. Ja olge uhked, et me oleme eestlased, sest keegi teile seda olla ei saa. Lasen nüüd kõlada Hando Runneli luuleridadel, mida mul oli au lugeda siin samas Eesti Vabariigi juubeli. Üks väga oma rahvas, kelle mulle tarkus suus. Meid teretas aegade taga ja ütles, me olla uus. Ja ütles, me olla elus. Me tahavad olla ees. Nii seda ei ole kuulet. Meil on silmad ees. Meil olid silmad ees. Palju meeslased. Ma tänan teid siin ära, et tulite ja tähistasite meie vabariigi sünnipäeva koos meie ja meie rahvaga. Hoiame rahvustunnet, hoiame kohalust, hoiame pärimust ja eelkõige hoiame üksteist. Head vabariigi aastapäeva teie kõigile! Veel nüüd lärmata ka ei tasuda, siis hakkama. Eestlased on laulu rahvas ja järgmiseks laulab ühes koos Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna Seragoogiga. No, no, no.
mis McDonaldsis? Kartulisalatit lähme tegema koju, mis McDonaldsis? Ei, ei tegema! Nüüd, kui ta sobi ööda vabas Eestis, et lähed McDonaldsis? Ei ole, kus praegu on, jah. Ja naerist. Thank you.
ma ei tea keegi kärst. Tere! Aa, siin ma tean, kes... Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna segakoor. Hurraa! Järgmisena on pidupäeva kõneks sõna Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna aseesimehel Martin Helmel. Elagu Martin! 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 Elagu Eesti! Elagu Eesti! Teate, neid üritusi, kus on võimalik oma rahvaga kõndida sellise küünarnuki tundega, nagu meie tõrviku ronkkäik, neid on liiga vähe. Vähe tõesti! Seda enam olen ma teile kõigile tänulik, et te tulite, kõndisite ja ma sain teiega küünarnukiga nügida. Aitäh! Te olete tõelised patrioodid! Elagu patrioodid! Elagu Eesti! Täna on peetud hommikust saadik palju ilusaid kõnesid. Südamlikke ja mõningaid selliseid, mis on väga paatoslikudki. Ja enamasti nendes kõnedes alustatakse pöördumist kallid kaasmaalased. Ja me kõik saame aru, miks seda tehakse, aga mina tahan teie poole pöörduda kallid rahvuskaaslased. Sest see, mida me siin tähistame, see, mille üle me rõõmsad oleme, on Eesti rahvusriik. On vaba, iseseisev ja iseteadlik Eesti rahvusriik. Ja et me tuleme siia kokku, koos, läidame vabaduse tõrvikud, laulame vabaduse laule, kõnnime koos talvises õhtus, ajame tuttavate ja võõrastega juttu. See on pant meie vabadusele. Vabadusest on rääkinud nii tänased kõnelejad siin kui mitmes teises kõnes. Ja ma arvan, et see on oluline sellepärast, et kui me räägime Eestist, Eesti vabariigist, meie omariiklusest, siis lõppkokkuvõttes see, miks ta tähtis on, ongi ju vabadus. Vabadus rahvana. Ja vabadus
meile indiviididena. Korraldada oma elu nii nagu me tahame. Korraldada oma elu rahvana nii nagu me tahame. Ja üksikisikutena nii nagu tahame. Et keegi ei tuleks ja ei ütleks meile, nii ei tohi, nii ei saa. Neid sõnu ei tohi öelda, neid mõtteid ei tohi mõelda. Aga vatta võime küll. Sest kui me oleme leppinud, et enam ei või öelda või mõelda või teha, nii nagu me rahvana tahame, siis me juba teamegi, et vabadus on läinud. Praegu võime öelda, et meie riik oma tuba, oma luba. Oluline on see, et me saame ka aru, me elame pöördelisel ajastul. Ja kui öeldakse, igal põlvkonnal on oma võitlus, oli 25 aastat tagasi oma võitlus, oli 75 aastat tagasi oma võitlus, oli 100 aastat tagasi oma võitlus, ka meil on oma võitlus. Ja see on väga lihtne võitlus. Rahvusriikide ja globalismi vahel, sest need kaks asja ühes koos olla ei saa. Meie ei ole nõus, et meie oma vaba rahvusriik lahustatakse ära globaalsesse korda. Selle pärast me tulemegi siia tõrvikutega, et seda väljendada. Õige! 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 Eesti eest! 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 Liiga pikalt ei kõnele, sest et pikk jutt teadaga, mis jutt. Aga ma tahan ainult ühe lihtsa asja öelda. Järgmine aasta jälle! Elagu Eesti! Järgmisena laulavad Merit ja Märten Männiste. Targa Eesti eestre, et me saaksime just Ameerika küsis ka valla, see oleks eriti jaar. Tere õhtust, armas Eesti rahvas! Tere õhtust ka minu poolt! Soovime teile omalt poolt ilusat vabariigi sünnipäeva. Ja meie esituses kõlab imeilus Fuula Naissu laul Mu kodu, mis peaks olema iga eestlase südames, nii et laulge meiega kaasa. Thank you.
Palju õnne Eesti! Elagu Eesti! Palju õnne Eesti! Proovi vahepeal, kas jaks on või külm juba täis ära võtnud. Elagu Eesti! Elagu Eesti! Elagu Eesti! Elagu Eesti! Elagu Eesti! Elagu Eesti! Järgmisena laulab Renate. Tere õhtust kõigile ja kaunist vabariigi aastapäeva meile kõigile. Siit tuleb minu kirjutatud laulmuskala nime Seema. Kõlaritega need ära rikkuma, mingit passi peale keerama. Sest pargad kindlasti mõned külmetavad ja tahan öelda ainult üht. Aitäh teile, et te tulite. Aitäh teile, et te olemas olete. Meie olemegi rahvas. Kohtume aasta pärast. Oleme kohtunud pidevalt, ega me on päeval.
Ja meie tänasele sündmusele paneb sümboolse punkti kitarrist Brad Jürjens, kes mängib siis oma kitarri veel korra Eesti hümni. No, kas see nüüd on? Mida kõike peab ära kannatama? Viimane laulik on, kas tahate, võtke kaasa. Aa, aitäh. Tahtate. Ja loegi, lugege tagant, kus me kohtume järgmine kord, eks ole? Aapunul üks jaoks. Kas sa nõustate ka selle heavy metaliga või? Kas sa nõustate ka selle heavy metaliga või? Või arvate, et oleks parem moodus? Aga see ja, ja. Ei võiks rahvarik laul selle, aga kui see on juba lõppen nüüd võibolla, siis on teinud. Kas see ikka on õige asi? Ma arvan, et see päris õige asi ei ole. Aga see on üks maailmakuulus eestlane, kes mängib muidugi. No, minu arust olgu ta ka see maailmakuulus pederast, aga selles mõttes, et mingisugus mäng mängida ja heavy metalit Eesti nüksel päeval ei ole eriti isakas. Kui ta teeks rahvarikul oleks parem? No, mõtle, et see nagu mõnitab ära selle asja juba. Jaa, no ei mind ei järi see. Ma tean, see on tipp muusika küll, no, aga ta pole võibolla siin kõige parem. Ja see siin küll sobiks, ma arvan. Aga mind ei järi see kodagi kõrgus. Hea vabariigi aastapäeva, ilusat koduteed kõigile ja kohtume täpselt aastapärast. Kui ei, hei. Kui tõmikud, siis palun tagi tagasi siin samasse, kus te võtsite. Või, et heavy metaliga... Ma teime ühe korra kõik koos veel siis. Eesti ees! Eesti ees! Eesti ees! Eesti ees! Teeme siis nagu koos, et suure... Suure jama, mis ei pea. Ilusad kodused! Oot, jah. Otkus lugu. Otkus lugu. Heavy metaliga kohe lõpetame nüüd nii vinge Eesti, paneme heavy metali lõppu sinna kohe. Oot, kas see on Eesti vabadus käes? Jah, ja üks järgmiseks peaks paneme äkki, ma ei tea. Ja juurde ei olegi nii on enam. Heavy metalit juba mängitakse lõpus, siis seda mis siin ikka juurde lisada. Aga et see Eesti poiss mängib ju. No jah, juba oleks Eesti vederest oleks veel parem. Teasid Eesti on, noh. On koits. Miks on seda lugu ei võinud laste kõige lõppu? Ei, neil ei vaja panna heavy metalit lõppu mingisuguse pool homoseksuaali poolt. Miks nad ei võinud liidimalt seda lasta? Sellepärast, et see ei ole Eesti üritus tegelikult. Kui laus olla. See on EKRE poolt tehtud üritus, mitte eestlaste poolt tehtud üritus. See on väga suur erinevus. Tuleb aru saada. Aga miks seda lugu ei olnud kõige lõppu? No see on sellepärast, et... Et sellepärast, et sellepärast, et Ameerika juhib seda asja, mitte eest. Kahjuks küll, jah. Aga me lükkame selle asja ümber ja me siin teeme siin, aga ei nätsud suust välja. Ja. Müstiline interneti ajastu, kus kõige informatsioon on saadav, inimesi ei viitsi isegi nagu teha taga tausta uuringut nagu enamustel tüüpide, keda nad nagu vännavad nagu. Äärmiselt müstiline. Google on olemas. Sellega võtta, allo. Et veel kommunistid lubavad seda Googlit meile vaata. Ega nad seda meile pigati luba ka, sellepärast. Eks nad selleks selle loodidki, et näeksid, kes mida otsiks sealt. Annab talle vastuse. No juba jah, kõõt. Enne veel... On ikka tegelised.
Mõtle mingi heavy metal või nüüd, kas see nüüd oli tõesti, ma saan aru, et noorte, no, tahad noortemeelne olla, aga kas see nüüd oli nagu parim lüke nagu, mis sa... See on poole teemel oli või? Ja see kõige lõpus, see heavy metal, see lõpukonne, kas see nüüd oli tõesti see lüke, mida oleks eestlastele siin pensionäridele, et nooremad ja vanemad klassi ühenda, ma eriti ei arva, et see kõige parem noot oli. Jah, ma ei tea, kes oleks... selle välja mõttes üks sinna. No ma arvan, et mitte eestlased, ütleme nii, et see oli... Väga lihtne, et kui need, ütleme, mingisugune grupp vaata seal, ma ei tea, mis ta nimi on, mingi objektiiv. Selle, Odinid, ei, mingid objektiivi venad, need on väga objektiivsed venad vaata. Väga üliobjektiivsed venad, aga saavad raha ühes suunast ja räägime saavad ühes suunast. Aga muidu väga objektiivsed, vaata, aga objektiiv on paigas. Ja siis need objektiivi, need on väga ladna objektiiv venad, räägivad täpselt kõrred ja kiidavad Trumpi seal. Kes kelle kõradi sõber on kõradi pederastil organisatsiooni kõradi au liigeres. Hallo. Ja, me oleksid lihtsalt pederast. Ei. Oleks siis, et hea Ameerika, see on meil see puna-Ameerika, mis me siin kõtsin, aga peame tegelema. Nii me peame võtma päris ameeriklased ja päris eestlased, vanakoollased kokku, et see Trump puna-Ameerika siit saaks minema oma punaste lipsudega ühitud ja siis tuleb natukene kasvab ka siit midagi. Siis ei... Nemad ei mingid röögata kuskil, kas see nüüd on mõte, noh. See nüüd on mõte, et... Aastapäeva muud ka. Kes selle heavy metali idee peale tuli, selle inimese nime saaks kuskil kätte? Siim Pohlak. Siim Pohlak. Tema arvas, et peaks Eestis panema niukse päeva lõppu heavy metalit mängima mingid kuitid sinna. Kas see oli see heavy metalit? No järgmine kord paneme siis mingi pederasti laulma selle Eesti ümmes. Peasid tema lojaks. No, peab ikka olema tundelikus kaar. Kas tahad ise seal laulda? Hea meelega laulaks ise järgmine kord, jah. Ma arvan küll. Aga antke oma nimi. Margus Meigo. Ma tulen kohe. Mul on vanaisa oli mul kõige vanem laul üldse sealt Rammistri. Ei, no seda küll jah, aga äkki on nime ja mis pilli mängid ja järgmine aastat ise ära. Ei, mis pilli? Ma ise pärast pilli. Aga jah.
Sest on vähemalt ma vähemalt ma mängi Ameerika mingi Trumpi pilli järgi vaata mingisuguse pederasti pilli järgi. Tuleb mina ära sest. Noh, vot see nurk ongi, et ei ole ju viitsinud uurida seda asja veel. Ei ole mõtet arvutada. Mõtet reageerida niimoodi. Noh, igas Trumpi toetajad koos väiksid. Hea küll, nägemist. Mis nägemist on ju. Kui see on Eesti maa, mina ütlesin, et mul tuli ütlesin, et mul nägemist. Eesti maa on igal pool siin vaata. Ja, aga kui mitte kommunistid, kommunistid millegi teise poole piiri oma kommunismiga siit, jah. Kokku leppinud, siis see mõllise ma tulid juurde. Jah, jah. Ei ole kus, jah. Olul seal ole. Või... Kurb öelda, kes Donald Trumpi punt on või? Rudi Giuliani, tead, kes Rudi Giuliani on, jah? Kas sa toetad või ei toeta? Mina toetan Trumpi. Tu toetad Trumpi, jah? Võt, näkku sul. Pähkul nokkisid hästi lihtsalt. Sa ju ise filmid, sa jobun olid. Kas joll, raist mul on. Mina olen kas joll, jah? Sinad kas joll. Mina uurisin, kes on Rudi Giuliani taust. Tõmba nahku, mineme siit kähku. Kui sa Eesti eest hoolid, kui sa Eesti armastad päriselt. Kas sa ei saa aru või? Lähme räägime oma vahel. Palu mine ära. Lähme oma vahel rääkima. Tule, lähme oma vahel rääkima. Tule siit ära. Ma löön su seal maha, ma ei taha. Lähmegi kohe peetsi lööma siis, kuraatra. Mine ära. Oh, mina pean ära minema. Sina pead ära. Sellepärast sina siin oled oma ajud Ameerika poolt sassi jäänud. Mina pean ära minema. Palun, üks väike asi. Tule siis. Lähme räägime, kui räägime. Tule siia autot vaja. Oh, nüüd oleme värdes. Probleemid siin. Olge palun hea. Jätame teema. Palun astume edasi. Astume edasi. Kuhu me edasi astume? No sinna, kus sa olid teel. Mis sinna astu sina edasi siit? Mina seisan siin. Mina seisan ka siin. See minu Eesti siin rohkem kui sinu oma äkki, jah? Oled sa kindel ikka? Täitsa kindel olen, sest mina olen eestlane. Oled ikka või? Jaa. Ma seda küll nüüd väga ei usu. Võt, kas sina oled Trumpi poolane, võt, siis ma väga kahtlen, kas sina oled ikka eestlane või? Mul on üks huvitav küsimus. Mis eestlase see ruutud Trump? Kas sa oled kodanik? Seepärast, et meil on mingis grupp eestlase siin, kes fännab kommunistist Trumpi. Oota, mis Trumpist ei olnud juttu? Kas sa oled Ameerika kodanik? Siin üste endid. Ei, ma küsin, kas sa olete Ameerika kodanik? Olete Ameerika kodanik. Nii, me Eesti kodanik. No, ja, siin on mingi Trumpi fänni grupp koos. Mis see Trump? See sama hunt ütles seal mulle. Ja nemad on Trumpi suurid fännid. Mina olen. Sina oled ka Trumpi fänn, jah. Aga kuigi tegelikult see ei ole... Sa saad aru, et on kommunist, ei saa aru või? Ei saa aru, et ta kommunist on või? Ma ei näe kuskil. Ei näe kuskil, kas sul silmi ja kõrvu ei ole peas. Kas sa ei ole lugenud, kes tema sõbrad on ja kus ta käib, mis kohtumistel käib? Luure ametliku kõrdi informatsioonid, kõik on avalikud tänapäeval. Igast infot, aga tuleb vaadata, mis tõsi info on, mitte see, mis mingi udu-pudu info on. Aga mis see Trump üldse puutub Eestis? Mis ta puutub, kurad, kui te usute Trumpi ja Trump on kommunist, mis ta puutub Eestisse? Kas sa nagu tõsiselt mõtled praegu? Sa küsid küsimust. Vaata, mina ütlen sulle nii palju. Mis see nagu Eesti kodanik üldse puutub? Mis see puutub, kas me kurad oleme globaalne? Mis see puutub? Kas sa tõsiselt küsid üks asja või? Palun, Jah, vaata, ja mis puutub Ameerika ühendeks siis? Loe siit. New Yorki. Tule meile. Ja näita mulle seda. Mingi võid see omale teha. Näita. Nüüd kardad. Jube Ameerikale küll kardab. Jookse minema. Mida te räuskate? Palun jätke meid rahule. Olge oma ette. Kõrdi, mis see võlts kommunistid vaata sinna ajavad nii närvilis. Kõrdi, siin kõrdi, oleme Eesti asjast väljas solid peas. Mida te räuskate? Palun jätke rahule. Jätkame rahule. Me tuleme Eesti asjast välja sõista, mitte mingi välisma asja asjast. Siis aja üksi oma Eesti asja. Ei, üksi Eesti asja. Oled sa kaine? Ma olen väga kaine. Miks sa räuskasid? Sellepärast ei saa aru, et Ameerika ja mingi Trumpi toetamine ei ole Eesti asja. Siis mina kari oma ette ratsi peal, aga ära kirjuta meilda. Teie ju rikute Eesti teadvus, kui te promoote siin nüüd pederastjad, kurad. Seal on meedia olemas, mina anna intervjuusid, nii et seda nagu õhtu saad vaadata, uuesti üle mõelda. Rudi Giuliani, kes on konservatiivise kordi asja juht, käib naiste riietes ringis homovaaris. Jube konservatiiv küll. Abe, lugavad.
on ausalt kätt. Ei sõrkule. Pole peheks. Minu lugu minu on minu. Valter Eesti Liiguni Sõprade Klubist. Ei mingi Trumpi, mingit kurad Ameerikat raisk. Jah, reisk kõrts. Õige, õige mees. Miks maa sinu ees? Sinu ees lume ees. Kõrrad, siin teisavad, kui ma kutsin ja asjade pärast. Ütleb mulle, et ma pean minema minema, sest kõrdi mulle ei meeldi, et kõrdi toetab Trumpile. Ega tõde ei meeldi kellegile, praegu on siis Eesti nukuvabari. Nukuvalitsus ja nukuvabari. See on ikka kõrdi jõnnike tegelased. Ja vaata, üksest kõrdi sita peab, võtavad selle naisekala, kes me president on, kambaga, nagu kambakas kõrda. Kõrdi, aga eks sa proovi ise kõrdi üks kõrdi, mida te ülejäänud teete lipsuvennad rääsk? Kõrdi, võtke kõrdi need vederest ja siis latti. Viite kõrdi Eesti televisiooni, või see kõrdi tiigirkutsu mees vaata, kes on see kõrdi, ei tea. Tema irvitab seal kõrdi. Ühtegi meest ei ole kõrdi siis ole. Kõrdi, see ära paneks rääsk. Ei ole, ei ole. Ja siis kõrdi, kõrdi kailule, miks hakkama ei saa? Kui ta sita pead ümber on, rääs? Kõrdi, see on üks, kõrdi, ime, et ta elus on, ime, et ta on elus, ime, et ta üldse elus on, see on kõrdi nagu ingel on kõrdi üldse hea, et ta on elus, rääs. Uskumatud elus on, rääs. Oi, rääs. Paljud nagu olid, oli rahvas, nii ongi oli rahvas. Kuule, aga olgu, meeldi mulle juttu. Kuule, suured tänud, selles oli väga vajalik. Aitäh. Oota, kuidas? Oota nime uuesti, mul läks avand. Valter. Valter? Jah. Aitäh. Eesti Leegioni Sõprade Klubi. Oot. Ja mina hakkan, sa... Kas ma sinuga võin natuke veel aega veeta? Noh, kamraadid tulevad varsti, jah. Noh. Nii, räägi. Kuidas ma selle Eesti jaoks kasulik, kui ma saaksin olla rohkem, nagu selles mõttes, et... Tuleb rääkida tõtt igal pool, kus väga õmmelik, nagu sa praegu siin räägi, siin ei räägi igal pool. Oot, ja ongi kõik, rohkem ei olegi vaja. Okei, siis on... Sa oled ise kus? Tallinn on mees? Ma olen Võidulast. Kus kool? Võidulast. Kus see Võidule? Kullima ligidal. Tähendab, kui sündsin Kullima lisega on... Ei, ei, kuhu? Lelle ja Käru vahel. Lelle ja Käru Rapla maakonnas. Rapla maakonnas, jah? Mina olen Tärtu maakonnas. Ja siis mul ema ja need on sealt Torist, on nende suguosas on Torikandist. Ja isa on Lihulast, kes seda mahetoit toidundus asja jagab. Lihulasse me paneme nüüd ausamba üles. Oh! Ja Eesti Leegioni Sõprade Klubi. See läks see kuradi Parts maha võtti. Parts, Juhan Parts kuradi. Parts, jah. Maha võttis kuradi. Tiit Madison on meie klubi auliige. Tunned Tiit Madison? Tiit Madison, jah. No, ta on meie klubi auliige. Tahan asja ja paljon endale ausamba püsti. Tema oli see, kes tahtis aidata selle õhku lasta seda, kui ma seal... Ma olin selle alati ustava selle ühes viivas olin. Ja siis kui see rahva aitsin seda seal, siis tema oli see, kui laseme õhku selle asja siit ära, siis hakkame pihta. Mõtlesime, et kui õhku ei saa võrst rosta, vähemalt saame mõistuse nii kaugel inimestel viime minema selle siit. Ja õnneks viidi kõige. Õnneks viidi, jah. Aga asi on töös, asi käib. Aga vaata, siit ei viidud. Siit ei viidud. Siit ei annab viia. Seda ei. See on nii rend koodemas, seda ei vea vagunitega ka minema. Ja nad mõtlevad uusi mõtteid välja igakorradi 24-7 robotitega, kuidas panna meile rohkem idiootsust päeva lastelere. Ongi, ajupesu käib täie oma. Oi, raist, sa oled nende uusi aplikatsioone, need mida lastele panevad sinna. Need on raist, kui sa näeksid üks asja. Närvi säilitada sinusuguse mehel, et on lapsel, et on ükkese käes on, aga sa ei tohi tegale närvi minna. Ei tohi. Sest see on tema, sest muidu sa selle murrad ütse selle ära, et sa saad ligipääsu sellele maailmale. Jah. Et aru saaks, kui kohutav retsidivistlik maailm sinu laste kogu selle generatsioonil ligipääs on. Raisk, peal on üksed raiskul ligipääsud, mida nad saavad raisk. Oi raisk, aga saaks vaata sellele juurikale kätte raisk. Ei ole mitte mingit kasu need üksikud lipsu need närakas seal ees. Okei, nendele peab ka raiska, muidugi tuleb aga tandma ei saa muidu risk. Aga tuleb, kes te maksab neile risk? Kes see neile risk maksab? Need hakkad otsima edasi. Ja praegu on interneti ajastu, on ja veel võib.
veel avalikult maha ei lasta inimesi. Okei, okay, kasutame seda demokraatiat siis ära. Jah, poneme neid kordi väärid, et neti üles resk. Tulebki. Ja siis nad tegid nagu Euroopa Liidu uue seaduse. Päti kaitse seadus, nimetasid seda andmekaitse seaduseks. Isiku andmete kaitse. Isikud ei aja kordi. Pole minu andmed ja kõigele poole resk. Anna tulla resk. Aga kordi ka need pätid resk, need kordavad resk oma asja resk. Aga kuule, olgu, kõik naadid tulevad. Kuule, aitema, aitema. Kui ma olen aastat, et jumala hoiaks, anti mulle siia, eestel on käegi loodud selliselt naist aidata. Anna enda maad ka mulle. Oi, ma saan võtta mõne. No natuke võtta vähemalt täie vähemaks. Võtame siit. No nii. Saame selle kuidagi. Kallab lihtsalt nagu. Siin me peame nagu... Nii ongi see... Praeme kogaduse väljaku põlema. Oh my god. Nüüd on minu tagi, ma pean selle homme keemilist puhast viima, sest nüüd kõik selle asjaga koos. Võtkus abi, võtkus lugu, nii palju selle Eesti asi. Nii palju sellest Eestis siis. Oot, see on. Oota. Oota, kas sa hästi korras saad seda hoida. Anname neile vähemalt kätte maksu, oota. Hoia seda. Oi, eesti korraks tuli käsi kõik korraga. Mul on live video praegu. Näitame, mida on live videot vaata sellele. Näitame nendele kutsidele, mida nad siin kõik jooksid mineva lippu enda vaata. Jooksid mineva. Tüdrukud siin peavad jääma selle kordi bensiiniga nemoodi ja õliga. Siin seisavad, üksinde koristavad selle platsi, siin laulu välja kui ainukesena. Siin seisavad siin kordi kolm kangelast. Külmetavad ja värisevad siin. Ja koguvad kogu selle asja kokku. Tule teiste meeste kordi suured tõrvikud jooksevad laialisid kõik vaata. Ja need noored siin ainukesed, nemad on ainukesed kangelased siin praegu, kes põhimõtteliselt üksinda. Siin korjevad kogu vabaduse väljakud üles. Ja kus need on need ekre, kus need ekrelased on siin? Kui naiste rahvastel on unnik, kuradi asju käes keegi appi ei tule. Eesti! Joo, jube Eesti küll, kus need naiste abiastamine on siin siis nagu? Hakkame pihta, kuule, annam selle asjad muu kätte. Ei, see on rumada. Anna siis. Ma oleks midagile samet saapa peale. Jaa, mul läks kogu see, mul on kogu see
atribuutikus on seljas on rikutud, aga no mis sellest? Kule see on, see sõu on seda väärtele. No keegi peab selle laiale veedama, see asja selle... Täitsa lõpp. See näitab mida tegelikult hoolimist, noh. See on see reaalsus, vaata. See on see, vot see on see reaalsus. Aga, vot see on see... See on see reaalsus, rõh. Ai, kes aga meie enda prügikotti? See on see reaalsus siin, jah. Ots sul Eesti eest, rõh. Näe, vot. Ärge tagurpidi neid hoidke. No selles mõttes, et nagu võtke need vähemalt käest ära, selles mõttes... Pange nüüd maha, lihtsalt pange nüüd maha, aga pääsid nüüd tagurpidi eeks. Jaa, paneme nüüd. Jaa, jah. Oh my god. Sellepärast, aga mina ei ole asjade tõrvikutega seotud üldse. Lastega olla. Jube, jube. Nii, tuleb vähemalt vabalt neid välja, et ei ole ainukesed. Kuul, lähme paljon pidu nüüd. Ma ka ei joo. Sa oled vogeri, jah? Kus kusas? Vogeri. Vogeri. Vogeri, jah? Blogger, mis mõttes? Blogger. Ah, blogger, ah, ei, ma veel ei ole, aga minu hakata küll. No nii, jah. Ma võiks oma blogi avada küll siin. Võiks on bensiini täis. See on bensiini, bensiini. Või ma selles mõttes, et see ju, noh, ega ma selle peame nüüd minema peab sinna. Tull on. Ega ma seda ei saa nüüd ju enam restorani minna selle riietiga. Peab panema ja saab vahel. Jah. Paneme tikkust tuld. On mul on ehkid. Väga masendav. Jube. Mis jube? Ei, selles mõttes, et see end, et Eesti lipsumenad kõik palid minemama siin asjadega. Tüdrukud tulevad mingi tõrvikutega, üksingi peavad mingi tõrvikutsid. Nagu juba laivakus. See oli nagu nii inetu, et rohkem ei anna inetuma tollare. Vabaduse platsil kujut ette. Vabaduse platsil nükkene asi. See on nagu täitsa ulme. Selle igatahes... Teeme korda selle asja, sellepärast teevad teeme ise korda selline. Aga see otsime see tüübi üles, kes selle asja organiseeris. Ma arvan, et see on EKRE partei. Ja selle jama siin korralda selle. No ainukene, kes tahtsada kohal, see ongi EKRE. Nojah, et kus need EKRE seda on siin? Me olemegi siin kuni. Ainukesed on siin, aga kes selle jama siin kõeti? See on organiseeritud niimoodi, et noored ju kuristavad ära selle noored korraldasid, juba lõjad. Vabaduse plaats siin liigid, tüdrukud käivad liigid, kõik seal keegi ja see jätab nii halva mulje Eesti riigis, kus ette. Juba lõjad, põristid lähevad või vaatavad. Ma loomulikult olin. Aga kujutan nüüd ette, siin tulevad inimesed mööda, kes on päris konservatiivsed inimesed, no reaalse konservatiivsed, mitte nagu ei mängi. Konservatiivsed naised ei olegi vatides kõrvalud. No, ei ma... Enda korraldatud, ise koristatud. Ise koristatud, ise korraldatud probleem. No sellest probleem on, peab aru saama, mis jätab Eesti halva mulje. See ei ole see, et me siin... See, et me kagjärdame siin tõrvikutega siin lõpus. See jätab väga halva mulje Eestist kogu üldseda. Kus see halv mulje siin on? Nüüd on niimoodi ära puhutud. Ainult sina puhutud seda halva mulje. Jah. See ei näinud seda asja eemalt, kuidas see eemalt välja tegi see asja. No kui tüdrukud tulid suurte hunnikud enda asjadega, ühtegi meest appi ei tule. Suur hunnik on tõrvikud. Meie tulid ka samamoodi tööl. Jah, samamoodi olid tööl ja juba tööl küll. Aga mitte ei tööina, niimoodi töötan nad näevad välja nagu oleks orjatud. Naised võivad tööta meile kantsa. Meie tulid täpselt samamoodi tööl. Aga kui ma pole orjatud, aga ma näen välja orjatud, siis tegelikult ei ole... Siis vähemalt ole efektiivne, aga näpult efektiivsed ka. Need naised... Siis asjad võivad nõrkuses, aga võivad võivad nõrgemad ka. Ma olen tugev oma teises astmes. See tuleb aru saada, kui loodust aru ei saa, siis on ju puudulik aru saam. Teeme nii, et mina puhkan ja teen seda screenshot. No me olemegi alati niimoodi, ongi loodust töötanud ju. Aga siis on ju väga hästi. Miks siis üldse, kui tuleb veel 10 sellist meest nagu teie, siis me saame kõik korda.
Aga kui meil oleks ainult nagu juksed naisi, kes kohe minema jooksevad, siis me sureb lihtsalt see liik välja, ütleme niimoodi. Õiged naisi teevad. Oh, pasundab. Mida me siin üle pasundab? Tuleb reaalselt vaadata. Me proovime tööd teha, te lihtsalt pasundate. Sest võtsin praegu. Mingi Donald Trumpi, me ei peaks promo meesid Donald Trumpi, olge nüüd viisad. Donald Trump on nali, aga mitte sest, mis ta arvad. Me ikkagi loodame tal füüri, aga me... No jah, me jätame ju, me esindame Eestit. Kes see tarvik nüüd tagur minna? Mina, minu see torri võtan omaks. Te reostasid Eesti juurde. See on tegelikult minu süü täiesti. No, me suudame neid ilusti hoida. Võt! Võt! Vallata. Osad asjad on targemad. Aga oleks see saad organiseeritud paremini. Võib, miks on sellepärast, et natukene jalutada suga. Et kui ta oleks paremini organiseerinud selle asja, siis ei oleks pidanud keegi pidema appi minema neile vaata. No, ma olen jätkud meid rahul, et tegelikult tööd. Ma saan aidata sind oma töö, see on minu Eesti ka. Te ei aita, te lihtsalt vingut. Mõelgi tulen appi, see on minu Eesti ka ju. Jaa, aga te lihtsalt vingut, te ei tee. Ei no, raal. Mis mõttes, et teeme teiega teeme. Teeme nii, et me lubame teil appi tolle, kui te olete vaid. Kole, ma olen Let's Do It allkasutajatud üks, ma arvan, et ma saan hakkama küll tegemisega. Ei, mis asja, ta on Eesti oma inimene. Hakkame tegema, noh. Kas me nüüd saame seda asja liigutseda? Sa ei võiks tõrvikud kokku enne. Nii, tõrvikud, aga niimoodi, et tõrvikud äraviimine on organiseeritud. Meie peame paneme kõiki lüsi kastidesse. Ja vaatame ümber, et need jagamud kohad oleksid korras. Aga nüüd lähed jalutuskundiga kõik kohad nagu läbi. Vaatad üle, et kõigil on seda rahu. Sest, et ma lihtsalt kiriku kõrvast maasse turgatud tõrvikuid ette. Suurem ala natuke vaatame. Jaa, aga lähme siis jalutame. Ja kui kõik on... Ah, see on tühi, okei. Ei, kunisid ikka ei kurja, ei kunisid. Kuigi see võiks eestiselt juba hakata ka ajudest välja käsi juurdume, et üks ütlemine ära lõpetada. Aga ei hakka teiste inimeste kurja. Okei, lame jalutame. Vähemalt on ilma tead sojalt väga. Jah, nii peks. Seda jah, palju peks. Selle pannud ka siia või? Jah, põrgi. Raudmees!
et see on jälle see auväärne mees, kes oleks võinud Eestis alles jätta selle aru. Aga jah. Ta on nagu surnud, et võite käis kohaks. Nice. See you.
igast pulli, igast suud, igast draamat, igast asja sai tehtud. Nii. Vaatame nüüd reaalses ellu edasi. Vaatame. Kui ilus on siin Eesti. Mm-hmm.
on siin päris kohad. Jaa. Just on siin päris kohad. Tegelikud asjad siin on. Eesti on tegelikult siin veel samal ajal olemas.
Oh, shit. Thankful for all the lads you got, because you never know what player keeps you alive and where. Unless you do know, then you know really well. Vot. Need niisama ei ole midagi siin niisama mingisugused lihtsalt nii öelda hiinakad. Siin on väga tõsised
kuninglikud asjad paika pantud. Mis ootavad lihtsalt, kui ümbrit ringi ära pudeneb see, mis siin ajutiselt ümber on. Aga jah, siis need, kes siia riiki alle seevad, on need, kes aru saavad, kelle maa see on. Hoopis suuremas mõttes. Tõrst, tõrst. See on nagu paradiisi muinasjutu maailmas tegelikult, kui filmis Rasser. I mean, it's quite unusual for ordinary New York environment. How do you feel? Or you feel it's quite ordinary? How is the feel? Hey! You! Front of me! Maybe you have some way, you are so hurry. Where are you running? I'm just wondering what you're doing in Estonia. You're doing good? Ah, yes, nice to see you there. So what are you doing in Estonia? Oh. Yeah. Tomorrow living over here, huh? So how do you like that thingy? It's so nice as well. In end, it's nice, it's intense as well, as I think. I don't know if you work in the end, so. Democracy will be eliminated. Then you will have nice society in here. You will have this ridiculous
the royal order is on the order trees. Then there will be much more nicer city and all these ugly corners. We made nice, much, much nicer. Like all these corners in Estonia. But that kind of thing. Not supposed to be allowed in this country. Makes me like, ah. But the leaders of this is only time. So called only time. They are not pro-Estonian, so they are occupying horses. That's why we keep them talking. But as soon as people start to understand it, that's why it's ugly. Because there are enemies. Not because they suck. It's like, it's a big difference. So it's really big difference. Where are you going? Do you want to get some drink or something? No, it's okay. I'm just doing this workout. Okay. Cool. I'm myself on the U Street. Yeah, and many royal streets in here. I like it. But the only problem is, they're allowing this kind of thing, but not supposed to be allowed in Estonia at all. Like. And they squeeze it out, you know, because some guys come with the ties, and like there's some old parties, the imaginary connections. But this connection doesn't matter anymore. Now there is much more stronger reality. Okay, so I'm go back. For real? I will send you back, I'll go in that way. I have to talk. I want to make sure what kind of people walking in my streets. Good. That possible in Estonia? Like seriously, in Old Town? I was like, ooh! It's like, how can you excuse it to if someone comes from the intelligent country, like Queen Elizabeth coming here? Oh, I want to check out this Old Town. I've heard of. Recording right now. Oh, good. So. Queen comes to Estonia, wants to have this nice, how do you say this, I've heard a lot about about Estonia's beauty and Old Town and everything. Course. Yeah, we want to know about it. Architecture. Yeah. See the wonders of the old city and now... And then we see that. And then you see this. And start going like, really? How is that even possible? Amateur sort of graffiti artist is DJ Dinnerot, who is apparently a 17-year-old boy, and they tracked him down and found him. Okay. This white one here, you'll see. DJ Dinnerot. Yeah. What is famous for? Just being famous. Yeah. Yeah. That's all. I am the guy who was just messing up some balls. Yeah.
he didn't fix any walls or anything. I mean, he didn't like help actually build anything. So. I think because he was too young, they had to. Yeah, that's the point. You have to make us a new wall. Yeah. Let's go and get some place and get some drinks and see and talk about it. Let's go and see anything. Top it to my tea. Yeah. That's the other thing that people sometimes forget, that as soon as the, it's like an egg of the, like you have this thing around the egg, eggshell, it's like, but then it's cracked, you know. So right now people living inside the egg, they don't even know. The actual definition of situation, like us without scaring you out as possible. Without freaking out as possible, actual, like, you know, in next step is elimination phases at the level of information. So, well, I mean, yeah, I guess when you normally paint over with something behind you. You can paint it over. Yeah. Cold and sink. You can, I guess you can paint it over so many. Awesome. I mean, you're such a brilliant artist, man. You don't know. It's just our function. I'm just being Estonian. Okay. I've heard that's pretty good. Yeah, that gets you by. There is actually actually, when I go to place, I'm gonna check how one girl is doing. It's so awesome. In one place, when it's turn out 26, so let's go to the street. So what? They have Uber. They're all beautiful. Now it's like a dream city, you know? So let's see. Is the thing so good street nearby as well? This is like down a couple of blocks. Yeah. There will be some really nice people there who are. It's like a startup house. What is it? Actually, once you're in the place, then we can sit down. I can put my things off, but as well. I mean, I've got to get. I can get to like 3 hours there, whatever you need. Yeah. But do you know where it's? Yeah. I live in Estonia, but not in Tallinn. Yeah, it's just in my country, but you know it's just. Where do you live? Estonia. Yeah, but what, like, city or town or...? Middle of Estonia, like in the place, it's like kingdom. It's called Võidula. Oh, yeah. Obviously not too much. Just to check it. Every time we come here, I get so irritated. It's hard to keep me calm. I try to be like all moderate. Right. I almost get to the, like, fighting the old far veterans on this meeting in there, like, hour ago, because I'm, for me, they're too liberal. So, I'm getting like, fighting some veterans. Yeah. It's a good way to spend income. All my issues is that they're too liberal. That's the way to start the day. Good luck.
like Estonian actual men, you know, who actually head up some kind of forces. Actual men are the heads of forces? Yeah, actual men of actual forces. I don't know if there are enough forces. Yeah, in Estonia there is. because to have like strong force, you need to trust all your force into one guy sometimes, like, you know. To have like ultimate power, you know. We're trying that in the US, it's not working out too well. Yeah, because wrong guys. Yeah. You need to have spirit also. Right. Just the program, computer program, doesn't always work out so well. I don't know if it's... They might be some glitches. It's only in today's world. This is like... Even though they have a super good computer, things go all straight. Except the Estonian one. Well, I don't know. I think it's doing quite well. I've been here for a year and a half, and I've been... I feel like it's... And they're still missing a force like that. So they can't be too intelligent. Like, come on. It's like they have like a place and they make a board like that. Well, everybody makes mistakes. Yeah. Including entire nations of people. All the time. Yeah, it's humans. They're making mistakes. There's a few human beings. I'm not realizing who they are. Who is supposed to be? What is supposed to be? So, and this is like a kingdom, and it's supposed to be like a kingdom thingy, like, you know. Well, it's supposed to be at like... At least people are tagging on the game. Yeah, at least, yeah, because... That's, I mean, because there's a lot of cleaning people. Much harder to paint over. So, the Spruce Street is harder here. To paint over, that's true. Yes. it's not efficient. You can't paint over stone. So, where is Oh, yes, this street is this way. It's that way, yeah? Yeah. So it's, I'm making my way this way. But I think if we go to the top, I think it's this. I will find my way always anyway, because God is my way. You will. I will just walk with you a little bit. And then I go from there. No trouble, because I have all the time in my country anyway. It's not like I'm like running out of something. But you are the one who's maybe like, you know, going away tomorrow. Oh, no, more I live here. Oh, really? Yeah. Oh, cool. Yeah, I'm fuck you then. Yeah, it's, okay. But yeah, it's, I think, I sorry for bad words, I'm not really using those bad words. Trying to tell people not use it. Because it's retarded. I'm just amazed that I can actually guide an Estonian in the city and be like, ah, it's that one. I can, somehow I know better than, or at least I'm more familiar. Which is quite a... I mean, at least nice to be with nice people. It's like, it's obvious. Are you visiting? No, I'm just living on the old town in Stone Place. I just extending my dam because I was like, oh, these are nice people, and I like to play, I like the project. I help them go along because it's a good project. I think it's keep it alive. Like, this project would have... It's like an international hotel chain of innovators and startup people. I was thinking, okay, let's talk some budget. You know, it's 24/7. Ah, okay. Yeah. All the time, always. Yes. Ah, okay. Actual place where I'm going to get you. Right here. That's the thing. Like, ah, okay. But you got some other thing to do. Well, I mean, I'm here. I'm might as well. Innovating, am I not? Not the city of innovation. Yeah. So, but you direct me now as your show local to Uus 26. So if you, yeah. Uus Street 26. So let's go. I'm headed this way. You don't want to go to this place. I don't even know this place. I've got to go. It's a startup people. I've got to go home, and then I've got to go back. Okay. Take my contact. I will call you there when I get there. I only have a Wi-Fi phone. Ah, just put my name on anywhere. It's in Estonia, you will find me. What is? It's still my name, so...
pronunciation is like this. Wait a minute. Like that. There you go, Margus. Okay. All right. Well, good luck to you. I have to think it on my hands and things and food. Cheers, man. Cheers. All right. See you. Yes, so. Oh. For sure. I'm just texting you. All right. Cheers. Kus on siin head asjad Eestis? Mida siin veel siis saame? Peivid kullakoda. Kullakoda. Like looks good because it's a rough street. David Kulas, you see? Bam bam bam. Nani? Vaatame. Pulli nende inimestega veel teha. Mõtlen, kui jätame, et see kord rahulem. Ikkagi on ju